ಪಾಠ 11 ಪದ್ಯ ಈ ನೆಲ ಈ ಜಲ ಬೈ ಎಚ್ ಡುಂಡಿರಾಜ್. ಈ ನೆಲ ಈ ಜಲ ಈ ಕಾಡು, ಗೀಜಗ ಕಟ್ಟಿದ ಈ ಗೂಡು, ಇರಲಿ ಇರಲಿ ಹೀಗೆ ಪ್ರಕೃತಿ ಕೊಟ್ಟ ಕೊಡುಗೆ. Now, ಈ ನೆಲ is this land, ಈ ಜಲ this water, ಈ ಕಾಡು this forest. ಗೀಜಗ ಕಟ್ಟಿದ ಈ ಗೂಡು. Gijaga is the Baya weaver bird that is known to build intricate nest. So here the poet is comparing our environment, our nature around us to the nest that is created by Baya weavers, so intricate and detailed. Just like that is our surroundings, environment. Irali irali hige prakriti kotta koduge. Let it be the way it is, the gift of nature that we have around us. Prakriti is nature, koduge is gift. Jhulu jhulu hariva ಹೊಳೆಗೆ ಕೊಳೆಯ ಬೆರೆಸೋ ಖಳರೆ, ಬಗೆ ಬಗೆ ಹೊಗೆಯನು ಉಗುಳಿ ಮಲಿನಗೊಳಿಸದಿರಿ ಗಾಳಿ. ಸಾಕು ಇನ್ನು ಸಾಕು ಈ ತಪ್ಪ ತಿದ್ದಬೇಕು. ನಾವು ಜುಳು ಜುಳು ಹರಿವ ಹೊಳೆಗೆ, ಹೊಳೆ is river, ಜುಳು ಜುಳು it is flowing, the river flows. ಕೊಳೆಯ ಬೆರೆಸೋ ಖಳರೆ, but what are we doing? ಕೊಳೆ is dirt, so ಬೆರೆಸೋ is mixing, but this pristine water that is flowing, we mix all these dirt and make it dirty. ಬಗೆ ಬಗೆ ಹೊಗೆಯನು ಉಗುಳಿ, ಹೊಗೆ is smoke, bage bage is different types, uguli is spitting out. So we are mixing all these different types of smoke from factories or vehicles. Malina golisadiri gali, malina is pollution, contamination, and gali is wind. So don't pollute the wind by spitting out different kinds of smoke to this pure air around us. ಸಾಕು ಇನ್ನು ಸಾಕು, enough. ಈ ತಪ್ಪ ತಿದ್ದಬೇಕು. We need to correct our mistakes. ತಪ್ಪು is mistake, ತಿದ್ದಬೇಕು is correct. So now enough. We need to correct our mistakes. ಮರಗಳ ಕಡಿದು ಕಡಿದು ಎಲ್ಲೆಡೆ ಭಣಭಣ ಬಿಸಿಲು, ಚಿಲಿಪಿಲಿ ಉಲಿವ ಹಕ್ಕಿ ಅಳುತ್ತಿದೆ ಬಿಕ್ಕಿ ಬಿಕ್ಕಿ. ಸಾಕು ಇನ್ನು ಸಾಕು ಹಸಿರಾಗಬೇಕು ಬದುಕು. Now, kadidu is chopping of trees. So, maragala kadidu kadidu. By chopping trees, ellede bhana bhana bisilu. Bhana bhana bisilu is scorching heat. It is so hot because of cutting trees everywhere. Chilipili uliva hakki. Hakki is bird. Chilipili is chirping. Uliva is voice of the bird. So, the birds that used to chirp. Alutide bikki bikki. Alutide is crying, bikki bikki is sobbing. The birds that used to chirp around us is now crying. Saku innu saku, hasiragabeku baduku. Hasiru is green, baduku is life. Enough is enough now. We need to make our life green again. We need to plant trees and make it green again. ರಕ್ಷಿಸಬೇಕು ಬಿಡದೆ ನಮ್ಮ ನೆಲ ಜಲಗಳ ನಾವು, ನಾಳಿನ ಪೀಳಿಗೆಗಾಗಿ ಉಳಿಸಿರಿ ನಾಡಿನ ಚೆಲುವು. ಸಿರಿನಾಡ ಚೆಲುವು ಈ ಕರುನಾಡ ಚೆಲುವು. ರಕ್ಷಿಸಬೇಕು ಎಸ್ ರಕ್ಷಣೆ ಎಸ್ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಷನ್. ಸೊ ವಿ ನೀಡ್ ಟು ಪ್ರೊಟೆಕ್ಟ್ ಅವರ್ ನೆಲ ಜಲ. ಸೊ ವಿ ನೀಡ್ ಟು ಪ್ರೊಟೆಕ್ಟ್ ಅವರ್ ಎನ್ವೈರನ್ಮೆಂಟ್. ನಾಳಿನ ಪೀಳಿಗೆಗಾಗಿ. ವೈ? ಫಾರ್ future generation. ಪೀಳಿಗೆ is generation. ಉಳಿಸಿರಿ ನಾಡಿನ ಚೆಲುವು. We need to save or conserve the beauty of our nation. ಸಿರಿನಾಡ ಚೆಲುವು ಈ ಕರುನಾಡ ಚೆಲುವು. ಕರುನಾಡು is Karnataka. So we need to ensure that the beauty of our rich nation is intact. We need to conserve and save now. We need to correct our mistakes. Cheluvu is beauty. So this way in this poem, H. Dundiraj is asking all of you children to look at the surroundings around you, the beauty of nature and what we are doing to ruin it, and to stop
all our mistakes right away and to conserve nature and to give back to nature and nurture nature.